Það ekki bara þú getur dripplað í gegn klofið eða eitthvað svoleiðis. Það að reyna að gera þig bara valdeflaði. Við þekkjum aldrei leikinn! Ég byrjaði körfubolta út af því að ég var aldrei lítil í mér. Enginn tók eftir mér þannig, en ég þarf skilur að láta heyri mér, taka pláss og bara badass. Þetta var svolítið meira alvöru heldur en bara einhverjar íþróttaæfingar. Hvað að gerast? Komdu ofar! Þú sér hvað í gangi og hlýtur að koma upp. Fáum okkur leikan uppbytunargalla og tökum svo það gæja í bakari. Flott og ekki stutt. Hvernig kemur í veg fyrir að boltinn sé stuttur? Pabbi var alltaf að segja að það snýst ekki alltaf körfubolta. Skipti bara máli hvað ég tók úr körfunni. Af hverju geta ekki bara svarað okkur og gefið okkur alveg rök fyrir því? Af hverju getum ekki keft á móti strákum? Allt í henni erum við bara komin í svakalega kvennirþyndabaráttu. Keft á móti strákum! Að spila körfubolta fyrir okkur er svo miklu meira en að vinna titla.